Hi, everyone. My name is Michelle Mirabella, literary translator from the Spanish, and I'm here with Chilean author Catalina Infante. Since early 2020, Catalina and I have been collaborating as an author-translator pair, in many ways emerging together, and we continue to cheer each other on along the way. Our first collective achievement was Catalina's English language debut with Ferns, published in my translation by World Literature Today. We look forward to more things like this. Now we are going to do a bilingual reading of the essay The Forest of Puerto Varas, published fall 2021 in World Literature Today's All Translation issue. This essay is unpublished in Spanish and was directly published in English in my translation, which offered a unique opportunity for us to collaborate. Catalina will start us off in Spanish and I will follow with the English translation. La ciudad, lluviosa, de cielos cambiantes y techos que humean, mira de frente al lago amplio que la resguarda, como si al observarlo buscara algo en su paisaje. Cuando los vientos se callan y las nubes se lo permitan, aparece el misterio frente a ella, al final del agua, donde comienza el cielo. Dos volcanes que despuntan para encontrarla, aunque sea un breve segundo de la tarde. The city, rainy with moody skies and smoke rising from the rooftops, gazes at the yawning lake that protects her, as if searching for something in its landscape. When the winds hush and the clouds break, where the water ends and the sky begins, the mystery appears. Two volcanoes rise to meet her, though sometimes only for a moment in the evening. Es la primera vez que fui a Puerto Varas, recuerdo. En uno de nuestros paseos, aprovechamos que mi hijo dormía su siesta en el auto para parar en el camino y observar más de cerca esas tupidas selvas que esconden alerces. La delicada lluvia que comenzaba a caer sobre ellos hacía brillar los helechos que siempre los acompañan. El aire era puro, tan opuesto al aire que respiro en Santiago, una de las capitales más contaminadas del mundo. Ese momento frente al bosque solo duró unos minutos hasta que mi hijo despertó, pero quedó grabado en mi memoria. En los peores momentos me refugio en ese recuerdo de la selva que sonaba con el viento, en un baile que los árboles parecían hacer solo para nosotros. During one of our outings on my first trip to Puerto Varas, we made the most of my son napping in the car and pulled over to take a closer look at the thick jungle that hides the alerces. Delicate rain began showering down upon them, making their fern companions glisten. The air was pure, unlike the air I breathe in Santiago, one of the most polluted capitals in the world. That moment standing before the forest was short-lived, lasting only until my son woke up, but stayed etched in my mind. In my darkest moments, I take refuge in that memory of the jungle rustling in the wind, the trees seeming to dance only for us. Mi mente distópica piensa en el sur de Chile como el refugio perfecto frente a la devastación de los recursos naturales del planeta. Y supongo que no soy la única por la cantidad de extranjeros y santiaguinos que están comprando tierras, como quien construye un búnker para la debacle mundial. Con ese pensamiento, en plena cuarentena el año pasado, en un acto desesperado que parece ser tendencia en mi generación, compré yo también un pedazo de esa tierra idílica, con el sueño de protegerla y quizá algún día vivir allí. Porque si hay un lugar en el mundo donde me gustaría resguardarme de este caos, es en Chile, en la Patagonia, en los bosques de Puerto Varas. With the devastation of the Earth's natural resources, my dystopian mind views southern Chile as a perfect refuge. Considering the number of foreigners and Santiaguinos buying up land, like those who build bunkers to prepare for global collapse, I suppose I'm not the only one who feels this way. With that thought in mind, in a desperate act, a seeming tendency in my generation, at the height of quarantine last year, I too bought a piece of that idyllic land with the dream of protecting her and perhaps one day living there. Because if there's one place in this world where I'd like to shelter from the chaos, it's in Chile, in Patagonia, in the forest of Puerto Varas.